I awo, Cadochi Kock ku deporte. Awe a anunsiá e stadionnan i e siudatnan ku e weganan lo tuma lugar durante e Weganan Olímpiko, esta e weganan di futbòl, otro aña. Maracaná na Rio, Belo Horizonte, na Brasilia, Manaus tambe, esei tabata e último ku a wòrdu aprobá, Salvador i São Paulo, keinan tur e siudatnan ku weganan di futbòl lo tuma, tantu di kabayeros komo di dama. E ultimo pa wòrdu inkluí ta Manaus, stadion ku a kosta 298 miyon dòler unda weganan di Mundial 2014 a tuma lugar. I e di 29 Kopa Himi di Bandera Internashonal a start fin di siman den Kompleho Deportivo Frans Figaroa. Despues di desfile di tur e teamnan ku ta partisipá den e torneo a tuma lugar e promé partido entre Colombia i Kòrsou. E muchanan di Colombia aña aki ta konta ku un bon ekipo, ta gana di e muchanan di Kòrsou 4-2. Den di dos wega, Aruba ta golea Venezuela 7-0. Djadumingu Kòrsou ta derotá Venezuela 8-0 i Aruba den un tremendo wega ta gana Colombia 1-0. Presidente di Lefida kontento kon e preparashon di nos selekshon a bai tambe e ayudo risibí pa e torneo. Mi por bisa abo ku e ta bai hopi bon. E ta bai hopi bon pasobra nos ta tin nuebe luna di preparashon. E muchanan apesar ku tin oranan no por bin pabia skol, pabia ku tin ku ta biba hopi leu. Bon, anyway, semper tin un excuse nan, pero direktamente e muchanan ta ta Laga nos yam'el e 80%, nan ta nan ta prepará. Kende bisa e parti ei a bai hopi bon, meneer Buch ta mir'el? E parti a bai hopi bon i e parti prinsipal di ayudo tambe mi por bisa danki na Loto pa Deporte pasobra esei mitá, mas ku mitá ta nan ta yuda di FIDA. E ta un proyekto, mi bisa basta plaka, e ta un proyekto di dos, 3000 florin, ta kuenta por bisa 80.000 florin. Pero te awor aki mi a logra tur e yudansanan ku mi a haya. Mi bisa mi ta bai menshoná nòmber di niun di esunnan ku a yuda, pero di loto si mi tin ku menshon'el. Bon, Aruba Futbol Bond tambe a ayuda ku tambe ku un parti nan. Ta spera ku otro aña di 30 aña, pero mi haya ayuda mucho mas grandi. Pero te awor aki mi por bisa si ku tin un di un of ta dos di sponsornan ku tin hopi aña ku ta yuda ketu bai ta Banco de Caribe, Seitar un dado momento tambe ta yuda. Pantus ta yuda ku mitá mitá prei transporte. Bon tur esun ei muy espesialmente Gerardo e Dever nan ta yuda mi ku tur e ku e bebenan. Pero mi ta haña yudansa pero sinceramente bisa bo tin ku traha hopi duru pasobra no ta fácil. Un komishon òf ta direktiva so ta traha pa e torneo aki Buchi? Bon direktamente mi no tin komishon laga mi ser franko. Mi tin un par di hende ku ta yuda mi pero e parti prinsipal, e parti pa buska un florin e ta difísil. Ami tin ku zòrg p'esei. Pero mi tin mi tin dos señora ku ta yuda mi enormemente bon. Awor aki mi por haya otro dos tambe ku ta bin yuda. Asina ta ku mi tin komo kuat sinku hende muhé ku ta yuda di fida. Pero esei otro direktivonan tambe ku ta pero nan ta ku klup. Nan ke yuda nan klup i mi a bisa nan yuda boso klup pasobra ta e klup ta di fida. Futbol Division di Honor a kontinuá unda Estrella ku golnan anotá pa Anuar Kok i Myron Gutierrez ta gana La Fama 2-0 i ta yega 19 punto. RCA ku golnan di Steven Rua i Jean-Luc Bergen ta gana Futbol Club San Nicolas 2-0 i ta sigui na promé lugar ku 31 punto. River Plate ta zona un campanazo derotando Nacional 1-0. Britannia ta golia Brasil Juniors 9-2 y ta sigui na di dos lugar cu 30 punto. Y Dakota ta dal Bubali 3-1 y ta yega 17 punto mientras cu Bubali ta keda cu 24 punto na di tres lugar.